Bore da a chroeso i Gwasanaeth Capel y Ffynnon. Gadewch ni gychwyn trwy weddio. Ar Gwyddew da, da ni'n diolch i ti am fore newydd. Da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol di teg ata ni. Diolch am bob dim daw i ti'n rhoi i ni. A diolch i ti yn fwy na dim byd am Iesu Grist. Sydd wedi marw trosta ni. Ac da ni jyst yn diolch i ti rwan am y ffydd wyt ti wedi rhoi i ni gredu ynddo fo. Dwi'n gweddio bydd wedi gyda ni bore yma. Helpa ni i daddoli di ni jyst efo yn geiriau ni, ond yn calonnau ni hefyd. Amen. Amen. Wel, mae wythnos yma wedi bod yn wythnos diogelu yng Nghymru, ac felly dyn ni wedi penderfynu wneud gwasanaeth arbennig diogelu yn Capel y Ffynnon. Mae diogelu yn golygu cadw yn gilydd yn saff, gofalu am yn gilydd hefyd. A mae hwnna'n bwysig i ni oherwydd bod e'n bwysig i Dduw. Gwrandwch ar be mae'n dweud yn Salm 82, adnod 3. Dylech roi dedfryd o blaid y gwan ar amddifad, sefyll dros hawliau y rai anghennus sy'n cael ei gorthrymu. Cadw rhai sy'n wan a dir rym yn saff, a'i hachub nhw o afael pobl ddrwg. A dyna thema, yr gan gyntaf, da ni'n mynd i ganu bore yma. I'n Duw rhoddwn ddiolch glân, i'n Duw canw newydd gan, am iddo roddi Iesu Grist ei fab. A wedyn yn y gitsgan mae'n deud ar gwan, yn mynd i fod yn gryf, mae'r tlawd yn gyfoethog oherwydd beth mae Iesu Grist wedi wneud trosto ni. Amen.
Sam ydw i, a dyma fy nheulu, heb yn cofio Frankie wrth gwrs. Dyma fy nhŷ, a dyma lle dwi'n mynd i'r ysgol, a dyma fy capel. Hoffi mynd i capel fy nheulu. Mae llawer o wahanol bobl yn mynd yno. Diolch am ei gyflwyno rhai. Dyma Alex, ein gweinidog, neu vicar. Dyma Joe, ein gweithio'r ieuenctid. A dyma Lee, ein swyddog diogelu. A bore Sul, mae llawer o digwyddiadau cyffroes i blant. Ac i bobl fel nain. Mae lot o bobl sy'n helpu. A weithiau daw Alex i'r ysgol i siarad efo ni. Dyma rai fy ffrindiau. Yn ystod yr wythnos ydyn ni'n mwynhau cadw mewn cysylltiad. Ar nos Wener byddwn yn gweld ni'n gilydd yn y clwb. Yn ystod yr wythnos bydd mam yn mynd efo mrawd i tua fi yn y capel. Mae hi hefyd yn gwirfoddoli yn y banc bwyd lleol. Yn ystod y gwyliau bydd y clwb yn mynd i wersyllio gyda'n gilydd. Byddwn yn gwneud llwyth wythgryddau hwyliog a siarad am bywydau adref. Dwi'n chi'n siarad efo Joe am rhywbeth. Mae'n ei dam rando. Dyna pan mae Joe hefyd yn rhedeg sesiynau cynnig cyngor i oedolion. Dyma rhai ffyrdd mae'n capel ni'n rhannu cariad Duw yn ein cymuned. A Lee sy'n gysio fod yr holl bethau mae'n digwydd yn ddiogel. Diogel ydy'r gair am hyn. Diogel ydy bopeth mewn capel ni'n gwneud am ddiffyn pawb ac adael ddiogel. Mae gan bob un ohonyn ni rannu chwarae a thrwy weithio gyda'n gilydd byddwn yn gwneud siŵr bod y capel wastad yn le saff i bobl fel fi. Dyna pam mae diogelu mor bwysig. Heddiw wrth Sul diogelu, ffeindiwch allan beth yw'ch capel chi'n gwneud i greu mannau diogel. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau yr cartŵn bach yna sydd yn dweud wrthoch chi am beth sydd dyn ni mewn lle yn y capel i wneud yn siŵr bod chi yn saff fel plant. Yn capel y ffynon, yn capel ni, dyma'r pobl sydd yma i wneud yn siŵr bod chi yn saff. Felly Debs dwi. Ann dwi. Ross dwi. Steff ydw i, ydw i'n gyfrifol am yr gwaith plant. Felly, os mae unrhyw beth yn poeni chi, os mae yna rhywbeth ydych chi eisiau siarad am, mae yna croeso i chi pob tro i siarad gyda ni. Diolch yn fawr, ta-ta! Ta-ta. Wel, blant, bore yma, dwi wedi dod â llyfr i ddangos i chi. Llyfr ges i chydig fisoedd yn ôl, llyfr diddorol iawn iawn. Enw y llyfr yma ydy Sut Mae Pethau'n Gweithio. Sut mae pethau'n gweithio. A mae o'n lyfr, mae llawn lluniau gwahanol, a beth mae'n neud ydy mae'n disgrifio sut mae pethau'n gweithio. Sbiwch yn fama, awyren. So mae'n dangos sut mae awyrennau yn gweithio. Be arall sydd ganddo ni yma? Ailgylchu. Sut mae ailgylchu'n gweithio pan mae'r dyn neu'r ddynes bins yn dod ac yn pigo yn sbwriel ni fyny beth sydd yn digwydd iddo fo. Fama, sut mae'r toilet yn gweithio. A mae'n dangos sut mae'r toilet yn gweithio. Bob math o bethau. Sbiwch yma, ffôn symudol. Sut mae'r ffôn symudol yn gweithio. Mae'n dda gwybod sut mae pethau'n gweithio. A dyn ni'n mynd i darllen y llyfr yma a dysgu am bob math o bethau gwahanol. Ond weithiau hefyd, dyn ni ddim angen gwybod sut mae pethau'n gweithio. Pan dyn ni'n gwylio'r teledu, dyn ni ddim yn gorfod gwybod sut mae'n gweithio i wybod bod ni'n medru gwylio fo. Da ni jyst yn dod â gwasgu'r botwm a mae o yn dangos o'n blaen ni'n dydy. A bob math o bethau gwahanol. Da ni ddim angen gwybod sut mae'n mynd i weithio. Da ni jyst angen gwybod bod o yn mynd i weithio. A mae hwnna'n wers bwysig mewn bywyd. Weithiau byddwch chi, efallai byddwch chi mewn trafferth neu bod chi mewn sefyllfa anodd. A da chi'n meddwl wrthych chi, dwi'n yn gwybod sut dwi'n mynd i sortio hyn allan. Ac ella byddwch chi'n meddwl, wel, allai ddweud wrth rhywun arall am y broblem, ond wedyn byddwch chi'n meddwl, wel, sut maen nhw'n mynd i sortio'r broblem allan? Mae'n broblem rhy fawr. Ond y peth pwysig ydy bod chi yn gwneud, da chi ddim angen gwybod sut mae'n mynd i gael ei sortio. Y peth pwysig ydy bod chi'n rhannu gyda rhywun.
Ac yn y capel mae gennym ni bobl sydd yna i'ch helpu chi. Mae pawb sydd yn helpu efo gwaith y plant, athrawon ysgol Sul, a'r pobl sydd yn y clybiau ac yn y blaen ar gael i helpu a fedrwch chi rannu gyda nhw. Neu mae yna bobl arbennig yn does, da ni wedi dangos y bore yma, fedrwch chi ddod atyn nhw a rhannu gyda nhw. A da chi angen gwybod sut maen nhw'n mynd i sortio'r broblem allan, da chi jyst yn gwybod bod nhw'n mynd i fedru helpu. Ac mae'r un peth yn wir gyda Duw. Mae Duw yn gymaint mwy na ni, mae Duw yn gymaint mwy rhyfeddol, a weithiau da ni'n meddwl sut ar y wyneb ddaearallith Duw yn helpu ni. Ond mae Duw yn deud mae eisiau ni ddod ato fo gyda'n problemau ni. Mae eisiau ni ddod ato fo a gweddio a cyflwyno'r cyfan. A mae Duw yn caru ni gymaint, mi wneith Duw yn helpu ni. Felly, dyn ni'n mynd i canu nawr am cariad rhyfeddol Duw. Mor uchel fedrai byth mynd drosto fe, mor llydan fedrai byth mynd heibio fe, mor ddwfn fedrai byth mynd dano fo. O cariad fawr. Am edrych ar ôl yn gilydd a gofalu am yn gilydd, mae'n bwysig i ni meddwl am pobl eraill yn y byd hefyd. Ac un elusen sydd yn neud hynny ydy Teams for You. Maen nhw yn casglu bocsys o anrhegion i blant, i cael rhoi nhw i blant o amgylch y byd sy'n llai ffodus na ni, efallai. Felly, dyn ni'n mynd i gwylio clip bach nawr ynglyn â Teams for You a'i gwaith nhw. Whether for a sense of normality, or because we recognise how hard it is out there, or because no matter what happens, we choose joy. For our well-being, give. For their well-being, we will still be giving. We will still be receiving. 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 We will still be here for them. Choose joy. Choose hope. Shoebox appeal. Teams for You. Ar ôl gwylio y ffilm bach yna, os ydych chi eisiau gwneud bocsys eich hunain i roi i blant o gwmpas y byd, yna mae croeso i chi wneud hynny wythnos yma. Yr cyfle olaf i roi bocs mewn ydy dydd Sadwrn nesaf, a fedrwch chi gollwng yn siop Mana yn Bangor Ucha. Lle ni ddarllen, rwan darllen o'r Beibl o 2 Samuel, felly yn yr Hen Testament, 2 Samuel a pennod 9. Dwi'n darllen o Beibl.net. Dyma Dafydd yn gofyn, oes yna unrhyw un yn dal ar ôl o deulu Saul i mi fod yn garedig ato fel gwnes i addo i Jonathan? A dyma ddyn o'r enw Siba oedd wedi bod yn was i Saul yn cael ei alw at Dafydd. Gofynnodd y brenin iddo, ti ydi Siba? Atebodd, Ieser, fi ydi dy was. Dyma'r brenin yn ei holi. Oes yna unrhyw un o deulu Saul yn dal yn fyw i mi fod yn garedig ato fel y gwnes i addo o flaen Duw? Atebodd Siba, oes, mae yna fab i Jonathan sy'n dal yn fyw. Mae'n anabl. Mae'n gloff yn ei ddwy droed. Ble mae e? Meddai'r brenin. A dyma Siba'n dweud, mae e yn lo defar, yn aros gyda machir
fab Amiel. Felly dyma'r brenin Dafydd yn anfon i'w nôl o dŷ Machir. Pan ddaeth Mephiboseth, mab Jonathan ac wyr Saul at y brenin Dafydd, dyma fe mynd ar ei luniau ac ymgrymu o'i flaen a'i wyneb ar lawr. Mephiboseth, meddai Dafydd, ac atebodd, Ie, syr, dy was di. Paid bod ofn, meddai Dafydd wrtho, dwi'n mynd i fod yn garedig ata ti, fel gwnes i addo i dy dad Jonathan. Dwi am roi tir dy daid Saul yn ôl i ti, a byddi'n cael bwyta wrth fy mwrdd i yn rheolaeth. Dyma Mephiboseth yn ygrymu eto a dweud, pwy ydw i, pam ddyle ti gymryd sylw o gi marw fel fi? Yna dyma'r brenin yn galw am Siba, gwas Saul, ac meddai wrtho, dwi wedi rhoi popeth oedd pia Saul a'i deulu wyr di dyfeistyr. Dwi eisiau ti a dy feibion a dy weision i gyd ofalu am y tir iddo. Bydd cynnyrch y tir yn fwyd i deulu dyfeistyr, ond bydd Mephiboseth yn bwyta wrth fy mwrdd i yn rheolaeth. Roedd gan Siba 15 o feibion a 20 o weision. Dyma Siba yn ateb, bydd dy was yn gwneud popeth mae fy meistr y brenin wedi orchymyn. Felly cafodd Mephiboseth fwyta'n rheoledd wrth fwrdd y brenin, fel petai'n un o feibion y brenin ei hun. Roedd gan Mephiboseth fab bach o'r enw Micha. Roedd teulu Siba i gyd a'i weision yn gweithio i Mephiboseth, ond roedd Mephiboseth ei hun yn byw yn Jerusalem ac yn cael bwyta'n rheoledd wrth fwrdd y brenin. Roedd yn anabl yn gloff yn ei ddwy droed. Os ydych Beiblau gynnwch chi yna, trowch i ail lyfr Samuel ar 9 benod gafodd ei darllen yn gynharach, fydd o'n help wrth i ni fyfyrio yn y gair. Rwan, da ni wedi bod yn clywed heddiw, mor bwysig ydy bod ni gyd yn ddiogel, bod ni'n saff, bod ni'n teimlo bod yna bobl y gallwn ni droi atyn nhw pan da ni mewn trafferth, neu pan da ni yn poeni am rhywbeth. A mi ddyle'r eglwys fod yn lle mae pawb, bod nhw'n blant neu'n oedolion, bod pob un ohono ni'n teimlo, wel dyma le diogel, lle mae yna bobl y gallwn ni ymddiried ynddyn nhw. A rheswm wrth gwrs ydy, mae'r lle mwyaf saff i unrhyw un ohono ni ydy ynwylo Duw. Os da ni'n wylo Duw yna, da ni'n gwbl ddiogel. Ac mwyn yn helpu ni weld hynny, dwi am i ni feddwl y bore yma am yr hanes yna gafodd ei ddarllen am y dyn yma o'r enw Mephiboseth, oedd yn byw yn Israel yr adeg ydoedd Dafydd yn frenin ar y wlad. Ond mae Dafydd yn enw digon cyffredin ydy. Mae yna 3 ohono ni efo'r enw hwnnw yn yr eglwys yma. Ond dwi'n mynd abod neb o'r enw Mephiboseth. Ond mor od ydy enw, mae o yn gymeriad gwerth meddwl amdano fo. Mi oedd wedi bod yn gyfnod digon trafferthus yn Israel. Oedd Saul wedi bod yn frenin ers rai blynyddoedd ac iddo gychwyn yn dda, oedd blynyddoedd olaf i deyrnasiad yn rhai digon anoeth. A fe gododd rhyfel fel oedd yn digwydd yn erbyn y Philistiaid, ac yn y frwydr honno, dyma fo a'i 2 fab, Jonathan ac un mab arall yn cael eu lladd, a Israel yn colli i brenin. Wedyn, dyma'r wlad yn cael ei rhannu mewn gwirionedd oherwydd oedd rhai wedi dewis mab arall Saul, Isboseth, i fod yn frenin yn ei lefo. Ond mi oedd Juda wedi dewis Dafydd, achos oedd Duw eisoes wedi deud mae Dafydd fydde yn frenin yn Israel. A fi oedd yna ryfel cartref rhwng lluoedd Juda, rhwng lluoedd Dafydd a lluoedd Isboseth. Yn y pen draw, wel, fe goncrwyd Isboseth a dyma Dafydd yn dod yn frenin a heddwch yn dod i'r wlad. A dyma filwyr neu gweision Dafydd yn dod draw i gartref Mephiboseth. I'w nôl o ac i'w gymryd o draw at y brenin. Be oedd yn digwydd?
beth tybed oedd yn mynd trwy I feddwl wrth iddo fo gael I gymeryd draw at y brenin. Chi'n gwybod, dwi'n cofio yn yr ysgol, mi oedd ganddo ni brifathro oedd yn dipyn o ddychryn I bawb. Ac os oeddech chi yn cael neges yn dod i'r dosbarth yn dweud bod y prifathro eisiau'ch gweld chi, wel, oeddech chi'n dechrau poeni. O, diar mi, beth sy'n digwydd? Ydw I wedi gwneud rhywbeth o'i le? Ydw I mewn trwbl? Dwi'n siŵr bod Mephiboseth hefyd yn teimlo dipyn o bryder neu falle hyd yn oed ofn. Ofn wrth iddo fo gael ei gludo at y brenin. Ac efallai, os da ni sôn am fod yn nwylo Duw, mae dyna'r lle diogel, falle bod rhyw rai yn dweud, wel, pam ddyle Duw fod y diddordeb yn dda I? Sut mae posib cael cysylltiad rhwng dda I? Ac arglwydd yr arglwyddi a brenin y brenhinoedd? I ddweud I gwir, chydig bach o bryder, chydig bach o ofn wrth feddwl am wynebu Duw tragwyddoldeb. Wel, gadwch chi ni feddwl am sefyllfa Mephiboseth. Y peth cyntaf I ni sylwi oedd bod hwn yn perthyn I deulu Saul, y brenin cynt. Dyma'r peth cyntaf fydde'n siŵr o godi braw arno fo. Oedd Saul yn daid iddo fo. Mab Jonathan oedd Mephiboseth. A mi oedd Saul wedi bod yn elyn I Dafydd am flynyddoedd. Pan ddari hwnnw ladd Goliath, dyma merched Israel yn dechrau I ganmol o. I ddweud I gwir, canmol Dafydd yn fwy na Saul y brenin. A dyma hwnnw'n dechrau ofni. Wel, mae hwn yn mynd I drio cipio'r frenhiniaeth oddi arnau. A dyma fo'n dechrau troi yn erbyn Dafydd. Fwy nag unwaith fe geisiodd o'i ladd o, a roedd yn rhaid i'r bigel bach o Bethlehem, oedd rhaid fe fynd ar ffô, cuddio mewn gwahanol rannau o'r wlad mwyn ceisio peidio cael ei ddal gan Saul a'i filwyr. Ac yn y pen draw, oedd rhaid iddo fo hyd yn oed ffoi allan o'r wlad I fyw yn hir y gelyn yng nghanol y Philistiaid. Ac ar ôl I Saul farw, dyma Isboseth yn ceisio cadw frenhiniaeth a gyrru I filwyr I ymladd yn erbyn Dafydd. Dyma'r teulu oedd wedi gwneud mwyaf o ddrwg i'r brenin newydd. Ac wrth gwrs yr adeg yma, pan oedd brenin newydd yn dod I reoli, yn aml be fydde'n digwydd ydy bydde fo'n casglu yr holl elynion a'i lladd nhw. A dyma Mephiboseth yn ofni tybed dyna sy'n mynd I ddigwydd. Yn y dyddiau ni, diom yn digwydd. Wel, digwydd o'n I beth bynnag o leia yng ngwledydd y gorllewid I Joe Biden mis Ionawr ddim yn mynd I ddanfon I swyddogion draw I gymeryd Donald Trump mwyn ladd o. Ond dyna oedd yn digwydd y pryd hynny. Rwan, os oedd Mephiboseth yn poeni fod o yn perthyn I elynion Dafydd. Pan da ni'n meddwl am ein perthynas ni a Duw, un peth da ni'n gwybod ydy fod Duw yn sanctaidd, yn casau pechod, a fod y rhai sydd yn pechu yn elynion I Dduw. A da ni'n gwybod yn bod ni gyd wedi torri rheolau Duw. A hyn, medde Beibl, am yn bod ni wedi'n geni nid I deulu Duw, ond I deulu arall. Fel hyn mae'r Beibl yn ei osod o. Edrychodd yr arglwydd o'r nefoedd ar y ddynolryw I weld a oes rhywun yn gwneud yn ddoeth ac yn ceisio Duw. Ond y mae pawb ar gyfeiliwr ac mor llygredig a'i gilydd. Nid yn bod ni gyd mor ddrwg ag y gallen I fod. Na, ond da ni gyd yn sicr yn fyr o safon Duw. Da ni yn edrych nag ufuddhau I Dduw, yn ufuddhau I dywysog llywodraeth yr awyr, medde Beibl. Yn lle caru Duw, efo'n holl galon, da ni'n caru'n hunain ac yn gosod yn hunain I fyny fel rhyw fath o dduwiau bach yn bywyd yn hunain. Yn wir, da ni'n cael yn disgrifio fel rhai sydd yn edrych na bod yn blant Duw
yn blant digofaint, yn heiddi dicter Duw, yn elynion wrth natur i Dduw. Felly pam ddyle Duw fod â diddordeb ynddo ni? Pam ddyle fod eisiau gwneud unrhyw beth ond yn barnu a'n condemnio ni? Yr ail beth gallwn ni ddweud am Mephiboseth oedd i fod o yn gloff. Dyna'r peth nesaf iddyn ni sylwi arno fo. Pan laddwyd Jonathan ei dad a'i daid Saul, 5 oed oedd o, a dyma sy'n cael ei ddeud amdano fo. 5 mlwydd oed ydoedd pan ddaeth y newydd o Jezreel am Saul a Jonathan, cododd ei famaeth ef a ffoi. Ni oedd ein ofni os oedd y Philistiaid wedi lladd Jonathan a Saul, bydden nhw ar ôl gweddill y teulu, so mae'n ffoi efo fo. Ond wrth iddi frysio ei ffoi, fe syrthiodd ef a chael ei gloffi. Rwan y dyddiau hynny, oedd bod yn gloff, hynny di, doedd dim ysbytai iddyn nhw gallu fynd yno i gael i gwella, a mi oedd yn gloff am weddill i fywyd, yn methu cerdded yn iawn o gwbl. Ac yn y dyddiau hynny, wrth gwrs, byddai'r y brenin wrth geisio dewis rai i fod o gwmpas yn ei lys, yn dewis pobl iach, pobl gry. Oedden nhw'n ddynion bydde'n filwyr da mewn rhyfel. Byddai cael rhai felly'n rhan o'i lys neu helpu i gryfhau i statws o fel brenin. Sa chi'n troi at lyfr cyntaf Chronicle a pennod 11, da chi'n gallu darllen fan y math o rai oedd Dafydd wedi ddewis i fod o'i gwmpas o. Enghraifft, Jasobeam fab Pachmoni oedd capten y 10 ar 20. Chwifiodd ef ei waywffon mewn buddigoliaeth uwchben 300 o wir a laddodd ar un tro. Y nesaf ato ef ymysg y 3 gwron oedd Eleasar fab Dodo yr arhochiad ac ymlaen. Dynion cry, dynion oedd wedi ennill enwogrwydd mewn rhyfel. Neu efallai bydden nhw'n ddynion hŷn oedd wedi ennill profiad oedd yn ddoeth yn gallu rhoi cyngor da i'r brenin, efallai wedi bod yn rhyfela pan oedden nhw'n iau, a bellach yn ddoeth i fedru rhoi cyngor da i'r brenin. Pa iws fydde Mephiboseth i'r brenin? Doedd o'm yn gallu ymladd, oedd o'n gloff, oedd o'n methu cerdded yn iawn, fydde fo ddau ddim mewn rhyfel, ac oedd o'n ifanc. Dim ond ychydig o flynyddoedd oedd ers i Saul a Jonathan gael eu lladd, ac felly oedd o'n ifanc, fydde fo ddim yn gallu rhoi cyngor da i'r brenin. Oedd o ddim iws o gwbl. A chi'n bod, un o broblemau heddiw ydy fod lot o bobl yn teimlo bod yna rhywbeth am eu hanes nhw sydd yn golygu nad ydyn nhw ddim iws i neb. Yn sicr, ddim lot o iws i Dduw. Hynny ydy, be ydyn ni mewn gwirionedd? Dyn ni'n gallu siarad efo miloedd am Dduw fel rhywun fel Billy Graham, neu rhyw bregethwyr mawr. Dyn ni ddim fel y fam Teresa wedi gadael pob dim i dreulio'n hoes yn y slymiau'n Calcutta i ofalu am y tlodion. Ac yn aml mae rhywbeth yn ein hanes ni sydd yn golygu bod ni'n teimlo bod does dim llawer o werth i ni fel unigolion. Falle bod na rai sydd yn gwrando heddiw sydd wedi cael eu camdrin, a ydych chi'n teimlo bod oeddech chi'n rhy wan i'w sefyll y camdrin yna, a mae hwnna wedi rhoi craith ar eich bywyd, fel oedd cloffni Mephiboseth yn sbwylio ei fywyd o. Rywsut, yn aml, da ni'n teimlo, wel, nid cael sylw Duw da ni angen, ond da ni angen bod allan o'r ffordd rhywle. Y ddau beth yma yn pwyso ar galon Mephiboseth, bod o'n perthyn i elynion Dafydd,
a bod o ddim iws i Dafydd. A felly, yn aml, dyn ni yn teimlo fy Duw. Hytrach na fod ni yn heiddi cariad Duw, dyn ni'n heiddi gondemniad o. A pa iws fedrwn ni fod i Dduw? Ond, mi oedd Dafydd am wneud daioni i Mephibosieth. A mae Duw am wneud daioni i chi a fi. Doedd y brenin ddim yn ei alw fo mwyn dial arno fo am fod yn perthyn i Saul. Doedd y brenin ddim yn ei alw fo i weld os fedre fo fod o help mawr yn ymladd drosto fo neu'n gynghorwr does na. Meddyliodd Dafydd, da ni darllen, tybed a oes na unrhyw un ar ôl o deulu Saul erbyn hyn i mi wneud caredigrwydd ag ef mwyn Jonathan. Fod ganddo fo bob preswm i anwybyddu wyr Saul. Neu hyd yn oed, nôl confensiwn i ddydd o, cael gwared ag wyr Saul, rhag iddo fo geisio cystadlu am y frenhiniaeth. Ond yn ytrach na gwneud hynny, roedd o am wneud daioni iddo fo. Dywedodd Dafydd wrtho, paid ag ofni, rwyf wedi penderfynu gwneud caredigrwydd a thi mwyn Jonathan dy dad. Rwyf am roi nôl i ti holl dir dy daid Saul ac fe gei di dy fwyd bob dydd wrth fy mwrdd i. Sylwch ar ddau beth yn arbennig fan yma. Rwyf wedi penderfynu gwneud caredigrwydd a thi mwyn Jonathan dy dad. Mi oedd Jonathan, i fod yn fab i Saul, roedd o a Dafydd yn ffrindiau pennaf. Ac un o'r troion olaf iddyn nhw weld ei gilydd, roedd Jonathan wedi gofyn i Dafydd, os bydda farw, paid byth ag atal dy drigaredd oddi wrth fy nheulu. A dyma Dafydd yn addo, bydda fo bob amser yn gofalu am deulu Jonathan. Oedd yr addewid wedi rhoi. Ac yn ail, sylwch, mae Dafydd yn dweud, rwyf am roi nôl i ti holl dir dy daid Saul ac fe gei di dy fwyd bob dydd wrth fy mwrdd i. Mi oedd bywyd wedi bod yn strygl i Mephibosieth. Oedd wedi colli deulu ac felly rhai eraill wedi cymryd y tiroedd i gyd. Oedd oherwydd i nam corfforol, doedd o'm yn gallu gweithio. I obaith gorau bydde rhyw gardota a gobeithio bydde rhyw rai yn barod i roi rhyw chydig bach iddo fo i ddefallu byw. Ond na, dyma'r brenin yn rhoi di etifeddiaeth yn ôl iddo fo, yn cymryd y tir oedd yn eiddo i Saul a'i roi o iddo fo. Dyma fo'n gosod Simei y gwas i weithio ar y tir i ofalu bod y tir yn cael ei drin achos fedre Mephibosieth ddim. Felly rhoi gweithwyr iddo fo i wneud siŵr fod ganddo fo'r gynhaliaeth ac ar ben hynny, oedd o'n wedi cael bwyta bwyd y brenin. Oedd o'n wedi cael eistedd wrth fwrdd y brenin bob dydd i gael ei fwyd. Chi ddau beth a ddewyd fod y brenin yn mynd i wneud daioni iddo fo. Ag cynhaliaeth ag etifeddiaeth. A dyna mae Duw wedi i roi i chi a fi trwy i fab Iesu. Mae wedi addo. Os newn ni gredu yn yr arglwydd Iesu, yna mi fydd o'n dda, mi gawn ni bywyd tragwyddol. Enghraifft yn Ioan pennod 5, adnod 24, da ni'n darllen fel hyn, geiriau'r arglwydd Iesu Grist. Yn wir wy'n dweud wrth eich fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i ac yn credu rhwng am hanfonodd i, yn meddu ar fywyd tragwyddol. Nid yw'n dod dan gondemniad, i'r gwrthwyneb mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Da ni'n ofni bod yn beien ni'n condemnio ni. Wel, ma'n beien ni
yn haeddu barn, yn haeddu dicter Duw. Ond mi ath Iesu i farw ar y groes mwyn dwyn yn condemniad ni oedd hi arno ni. Mae o yn cael ei gondemnio rhag yn bod ni'n cael yn condemnio. Mae o wedi gondemnio ar y groes a dyn ni yn cael maddeuant. Dyn ni'n cael maddeuant. A dyn ni'n cael cynhaliaeth. Cynhaliaeth newydd. Mae rhywbeth yn digwydd i ni wrth i ni roi'n ffydd yn yr arglwydd. Cofiwch eiriau yr arglwydd Iesu Grist, oedd o yn Jerusalem a roedd na wyl fawr wedi bod. A dyma fo yn dweud ar ddydd olaf yr wyl y dydd mawr. Safodd Iesu eich cyhoeddi'n uchel, pwy bynnag sy'n sychedig ded ata fi ag yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yn o fi fel y dywedodd yr ysgrythur, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Sôn yr oedd am yr ysbryd, roedd y rhai a gredodd ynddo ef yn mynd i'w dderbyn. Wrth i ni gredu yn yr arglwydd, mae'r ysbryd glân yn dod i fyw yn ein calonnau. Da ni'n cael calon newydd, ysbryd newydd, nerth newydd i fedru dilyn Duw a charu Duw. A mae cariad Duw'n llifo fewn i'n calonnau ni fel yn bod ni'n cael yn newid a bod ni'n cael yn cadw i fywyd trygwyddol. Pam ddyle Duw wneud hyn? Pam dyle fo wneud? Oherwydd fod o'n yn caru ni. Dyn ni'n mynd i hydd efo naden, ond mae'n caru pechaduriaid. A'i hoff waith o ydy maddau i bechaduriaid a thrigarhau. A'r cwbl sy'n rhaid i ni wneud ydy gwneud yr hyn nath Mephiboseth. Pan gyrraeddodd Mephiboseth fab Jonathan, fab Saul, syrthiodd ar ei wyneb o flaen Dafydd. A rhaid i ni blygu o flaen Iesu. Da ni'n ei wneud o, da ni'n gallu wneud o'n dawel yn y fan llyr, da ni'n just cael llygyd o flaen Iesu. Plygu nid mewn ofn fel y gnath Mephiboseth, ond mewn edifeirwch am yn beie, a gofyn i'r arglwydd yn derbyn. Mi ddydes i ar ddechrau'r bregeth, mae'r man mwyaf diogel, yn wir yr unig fan diogel i unrhyw un ohono ni yn y pen draw, ydy bod yn wylo Duw. A thrwy Iesu, da ni'n cael profi y man diogel hwnnw. Da ni'n cael profi gofal a chariad a thrigaredd Duw, a gwybod na chaiff neb na dim byd yn gwahanu ni oddi wrth y cariad hwnnw. Gadewch i ni ganu emyn efangilydd. Mi glywais llais yr Iesu'n dweud, tyrd ata fi yn awr. Flinderog un, cei ar fy mron roi pwys dy ben i lawr. Mi ddeithim at yr Iesu ci, yn llwythog dan fy nghlwyf. Gorffwysfa gefais ynddo ef, a dedwydd wyf. Bye.
Diolch i chi am ymuno gyda ni bore yma. Os ydych chi eisiau trafod unrhyw beth neu eisiau cysylltu gyda ni, fedrwch chi wneud hynny trwy y wefan neu trwy Facebook. Gadewch i ni orffen nawr wrth glywed o gair Duw yn Micha, penod 6, adnod 8. Na, mae'r arglwydd wedi dweud beth sy'n dda, a beth mae eisiau gen ti. Hybu cyfiawnder bod yn hael bob amser, a byw'n wylaidd ac ifydd i dy Dduw. Gadewch i ni weddio. Dad, ni'n diolch i ti am y cyfle bore yma i ystyried y pethau yma. Diolch i ti bod ti'n ein caru ni gymaint. Diolch i ti bod ni'n ddiogel yna ti. Helpa ni i ymateb i hynny trwy diogelu yn gilydd, trwy edrych ar ôl yn gilydd a cadw yn gilydd yn saff. Helpa ni i hybu cyfiawnder, i fod yn hael, i ddangos trigaredd i bobl. Dad, ni'n diolch i ti am hyn i gyd. Yn enw Iesu Grist. Amen.